Hari ini saya ingin berbicara tentang satu topik yang sangat dekat dengan semua. Ini adalah aspek penting dalam amalan hidup bermasyarakat yang membentuk identitas negara kita. Mari kita sayangi Malaysia dengan memupuk nilai-nilai mulia. Namun ada cabaran yang kita hadapi. Amalan di bahasa mencerminkan janji Malaysia yang sebenar. Sebagai rakyat yang sayang akan negara, marilah kita berusaha menjadikan bahasa sebagai amalan hidup sehari-hari. Bersama-sama, kita mampu membangun masyarakat yang harmonis dan bersatu padu. Ingat, sayangi Malaysia. Jadi, unit dan juga yang apa yang terdapat dalam video tersebut tidak banyak tingkah atau banyak kopi atau tema. Silakan. Tapi hampir saja. Yang lain? Betul. Jadi hari ini kita akan belajar tema sayangi Malaysia. Dan topik yaitu amalan hidup bermasyarakat. Jadi masih ingat nggak? Saya itu punya
belajar. Ingat tak? Nanti ingat seperti kita satu lagi contoh betul sangat baik. Jadi sudah belajar dengan yang ini. Jadi kita akan belajar tentang rumusan. Ibu akan belajar semua belajar kaitan rumusan dan belajar teknik-teknik atau cara-cara yaitu rumus isu semasa yang itu berkaitan dengan topik kita yaitu apa sudah? Amalan hidup bermasyarakat. Betul. Baiklah, marilah kita beralih ke aktiviti yang seterusnya. Dan dibebaskan perselisihan paham. Baiklah, semua pelajar. Yang video sebelum kamu ibu tadi itu, yang kamu nampak tadi itu berkaitan dengan apa? Tolong menolongkan, pengawasan masyarakat, tentang hormati masyarakat. Jadi, cikgu akan tayangkan sekali lagi video untuk pembelajaran hari ini supaya kita tahu lagi apa itu arti masyarakat dan apa yang berlaku sehari-hari dalam kehidupan masyarakat kita pada hari ini. Jadi dalam video ini cikgu mau kamu bagi fokus dan cikgu mau kamu kenal pasti apa isu utama dan apa masalah yang disampaikan oleh pemerintah tersebut. Boleh Pak? Boleh. Dan dibebaskan perselisihan faham berpunca daripada isu pembuangan sampah di kawasan kediaman. Majlis Naliha Muhammad Nur Muhsin dan Chen Mohanan apabila menyelesaikan kami keseksaan kerana acara jenayah. Dua-dua tahun itu sebelum itu mengaku bersalah selepas kertas pertuduhan dibacakan secara perasingan oleh jurubahasa. Majlis Naliha turut menasihati kedua-duanya agar tidak mengulangi perkara itu. Muhsin dan Chen Wei didakwa dengan sengaja mendatangkan kecederaan antara satu sama lain di Taman Cemor Idaman Kita pada 30 September lalu. Sampai prosedur selesai, kedua-duanya dilihat saling bermaafan dan bersalaman di luar mahkamah. Oke baik, jadi dalam video tadi yang saya sayangkan tadi ini apa yang kamu dapat? Apa yang kamu nampak dalam video tersebut? Apa isu ataupun masalah yang dibincangkan dalam video tersebut? Lagi yang mengenai tentang apa? Pertelingkahan jiran. Kan antara jiran, puncanya sebab apa? Sebab sampah. Coba kita tengok di sini. Hanya karena sampah sahaja, dua orang jiran ini sudah jadikan masalah tersebut masalah besar sampai bawa pergi mahkamah lagi. Betul kan? Jadi kamu rasa tindakan itu wajar kan tidak? Tidak. Sebabnya itu masalah kamu boleh selesaikan secara aman kan? Jadi kalau bagi kamu lah, kalau kamu punya jiran kamu buang sampah di kawasan rumah kamu, apa kamu buat? Marah. Marah? Menegur. Oke, menegur. Jadi dalam hidup bermasyarakat kita sehari-hari ini bukan saja kita perlu saling menghormati, saling tolong-menolong, tapi satu saja dia punya kunci adalah budi bahasa. Kenapa? Kalau kita punya budi bahasa tidak bagus, mengurus hati kita punya mengurus hati orang lain, orang tersebut akan sakit hati dan di sanalah berlakunya. Betul sekali, bagus. Misa, ya. Misa, ya juga Misa. Oke, baiklah. Jadi video yang cikgu kasih tengok kamu hari ini ada kaitannya dengan pembelajaran kita pada hari ini. Jadi mari kita sama-sama belajar macam mana kita mengenal pasti isu utama dan rumus isu utama. Kamu tahu sudah kan apa isu utama dalam video ini? Coba cikgu mau tahu lagi satu kali apa isu utama di sini? Antara jiran. Oke. Kalau kita tidak berbudi bahasa apa berlaku? Waduh, ada kesalahpahaman. Betul. Oke, sekarang kita akan
belajar lebih lanjut tadi tentang macam mana kita mau kenal pasti isu utama dan merumus isu utama. Oke, sebelum itu cikgu mau tanya dulu, apa itu hidup bermasyarakat bagi kamu? Apa yang kamu paham hidup bermasyarakat? Coba cikgu mau satu orang coba untuk menjawab hidup bermasyarakat. Oke, apa? Ya betul, menghormati. Tapi hidup bermasyarakat itu bukan saja menghormati, dia banyak macam sekumpulan individu, macam kita semua ini berkumpul satu sama lain daripada berbagai bangsa, etnik dan budaya. Itu adalah masyarakat. Kenapa masyarakat berkumpul? Kenapa masyarakat itu wujud? Sebab tanpa ada masyarakat, maka kita punya kesejahteraan di negara Malaysia tidak akan tercapai. Oke, jadi bagi kamu, siapa masyarakat di negara ini? Siapa itu masyarakat? Kita. Ya betul, kita adalah masyarakat. Kamu kiri kanan kamu keluar dari rumah, kamu keluar kandas, kamu pergi sekolah. Setiap hari kamu akan menjumpa masyarakat. Diri kamu sendiri itu pun adalah masyarakat. Oke, soal seterusnya, kamu rasa adakah masyarakat itu penting? Penting. Kenapa? Sebab kita individu, sebagai individu, kita tidak dapat bergantung sendiri. Kita tidak dapat bergantung satu orang saja. Kenapa? Sebab kalau contohnya kita ada masalah, mesti kita akan cari orang yang terdekat dengan kita, kan? Betul tak tidak? Betul. Bagaimana kita menyelesaikan masalah kita kalau tidak orang di sekeliling kita untuk membantu kita? Oke, kamu boleh paham makanya apa itu masyarakat? Oke, jadi semakin banyak masyarakat, maka semakin banyak isu. Betul. Oke, next. Oke, macam yang cikgu cakap, hari ini kita akan belajar kenal pasti isu utama dan merumus isu utama. Dan di sini cikgu ada sediakan teknik macam mana untuk merumus. Cikgu sediakan teknik yang cikgu panggil 3P, yaitu pengenalan, penjelasan, dan penutup. Oke, dalam pengenalan kamu hanya perlu salin semula ayat dari soalan, dan dalam penjelasan perlu ada sebab dan contoh. Dan yang terakhir penutup. Penutup macam biasa kita guna penada wacana seperti oleh itu, kesimpulannya, dan pendek kata. Oke, kita kenal pasti isu utama. Apa itu isu? Isu adalah masalah ataupun perkara yang hendak dibincangkan. Seperti dalam video tadi, isu dia adalah pertengkaran antara jiran. Oke, itu adalah isu utama dalam berita tersebut. Oke, contoh situasi. Cikgu bagi contoh situasi lah. Contoh yang pertama, cikgu mau Heri lah berdiri baca contoh situasi yang pertama. Sebuah komuniti menganjurkan program gotong royong membersihkan kawasan bejana, tetapi hanya segelintir penduduk yang hadir. Sebahagian besar penduduk memilih untuk tidak terlibat karena beranggapan bahwa ianya tanggung jawab pihak berkuasa. Oke, terima kasih Heri. Jadi di sini kita boleh lihat isu utama dia apa? Apa masalah yang dibincangkan dalam situasi ini? Segelintir penduduk yang hadir. Ya, betul. Sebuah komuniti dalam dia menganjurkan program gotong royong, tetapi hanya segelintir penduduk sahaja yang hadir. Jadi isu utama di sini hanya segelintir penduduk yang hadir. Oke, selepas kita sudah yang kedua lagi, yang kedua punya situasi. Cikgu minta si Mirza berdiri. Mirza. Sudah bacakan. Seorang jiran sering membuang sampah di luar kawasan rumah jiran lain, menyebabkan bau busuk dan ketidakselesaan. Teguran dibuat tetapi menimbulkan pertengkaran dan hubungan menjadi dingin. Oke, Liza, di sini apa isu utama yang kamu boleh nampak? Jiran sering membuang sampah di luar kawasan rumah jiran lain. Ya, betul. Oke, yang terakhir. Oke, paling terakhir. Sekarang cikgu mau kasih bagi tim kamu macam mana kita rumus isu utama yang kita jumpa tadi, yang kita telah dapat tadi. Oke, yang pertama, isu yang pertama dalam video tadi, jiran sering membuang sampah di luar rumah jiran lain. Oke, pengenalan.
macam yang kita cakap tadi 3P. Yang pertama pengenalan. Oke, yang pertama kita salin dulu ayat soalan. Dalam kehidupan bermasyarakat, sikap toleransi dan saling menghormati antara jiran amat penting untuk mengekalkan keharmonian. Namun di sini kita letak isu utama. Namun terdapat segelintir masyarakat yang sering membuang sampah di luar kawasan rumah jiran. Oke, sekarang penjelasan sebab. Sebab kenapa isu utama itu terjadi? Sebab hal ini berpunca akibat kurangnya sikap toleransi dan rasa hormat terhadap hak jiran dalam kehidupan bermasyarakat. Dan kesannya keadaan ini mencetuskan suasana tidak harmoni dalam kejiranan, di mana jiran-jiran lain menjadi tidak selesa untuk campur tangan. Dan yang terakhir penutup. Oke, penutup macam Cikgu cakap tadi guna penanda wacana seperti oleh itu. Kesimpulannya atau pendek katakan, di sini Cikgu guna oleh itu. Situasi ini menunjukkan bahwa tanpa sikap saling menghormati dan toleransi, hubungan antara jiran mudah terjejas. Dan ini adalah rumusan lengkap bagi pengenalan, penjelasan dan juga penutup. Oke, baiklah, Cikgu mau satu orang murid baca, tolong berdiri dan baca rumusan lengkap. Baik, Cikgu. Dalam kehidupan bermasyarakat, sikap toleransi dan saling menghormati antara jiran amat penting untuk mengekalkan keharmonian. Namun, masih terdapat segelintir masyarakat yang sering membuang sampah di luar kawasan rumah jiran. Hal ini berpunca akibat kurangnya sikap toleransi dan rasa hormat terhadap hak jiran dalam kehidupan bermasyarakat. Kesannya, keadaan ini mencetuskan suasana tidak harmoni dalam kejiranan, di mana jiran lain menjadi selesa untuk campur tangan. Oleh hal yang demikian, situasi ini menunjukkan bahwa tanpa sikap saling menghormati dan toleransi, hubungan akan mudah terjejas. Oke, terima kasih Flo. Ini sebenarnya tidak selesa Pak, jika ada tersalah. Oke, yang seterusnya isu yang kedua, hanya segelintir penduduk yang hadir. Pengenalan, macam yang Cikgu cakap tadi juga, dia punya ayat soalan kita salin semula. Ayat soalannya seperti program gotong royong yang diajukan, dan isu utamanya hanya segelintir penduduk yang hadir dalam program tersebut. Penjelasan sebabnya kenapa? Sebab masyarakat kurang kesadaran terhadap kepentingan tanggung jawab. Seterusnya kesannya kawasan perumahan jadi kotor dan meningkatkan risiko penyakit seperti demam denggi. Oke. Penutup, oleh itu penglibatan aktif penduduk dalam aktiviti community dia sangat penting. Oke, sekarang Cikgu mau satu orang lagi baca. Siapa yang mau baca angkat tangan? Si Mira lah. Program gotong royong dianjurkan adalah sebagai usaha bersama untuk menjaga kebersihan kawasan kejiranan. Namun, hanya segelintir penduduk yang hadir dalam program tersebut. Hal ini karena kurangnya kesadaran terhadap kepentingan tanggung jawab bersama dalam menjaga kebersihan kawasan kejiranan. Kesannya, kawasan perumahan akan menjadi kotor, meningkatkan risiko penyakit seperti demam denggi, serta hubungan antara penduduk juga menjadi renggang karena kurangnya semangat kerjasama. Oleh itu, penglibatan aktif penduduk dalam aktiviti community sangat penting. Tanpa semangat tanggung jawab bersama, kebersihan kawasan tidak akan terjaga. Oke, baiklah, terima kasih Mira. Jadi di sini kamu sudah boleh tahu kan bagaimana cara untuk merumus isu utama? Boleh. Jadi apa teknik yang Cikgu gunakan tadi? Oke, apa 3P yang pertama? Pengenalan, penjelasan, penutup. Oke, bagus. Terima kasih semua. Oke, sekarang ini Cikgu mau tanya kamu. Sebelum Cikgu mau lanjutkan lagi pembelajaran ini, Cikgu mau tanya dulu kamu. Boleh kamu bagi satu contoh amalan hidup baru bermasyarakat yang pernah kamu lihat di mana-mana? Contohnya macam di gotong royong kah, ataupun apa program yang pernah kamu ikut sebelum ini? Bagi satu contoh. Kenduri, oke, kenduri pun boleh. Itu pun satu program bermasyarakat juga tuh yang boleh meningkatkan hubungan silaturahim kan? Iya. Oke. Jadi kalau
bagi kamu di sini, patutkah seseorang masyarakat itu ataupun individu itu dia mengamalkan nilai-nilai murni dalam dirinya? Patut. Oke, kalau seandainya kita tidak mengamalkan nilai-nilai murni dalam diri kita, apa terjadi kepada diri kita dan masyarakat kita? Tidak berpecah belah. Ya betul, dan kita punya etnik-etnik pun, kita punya bangsa-bangsa di sini pun mesti tidak apa tuh? Tidak kukuh. Iya betul, betul Liza. Berkuah-kuah. Oke. Jadi di sini Cikgu ada sediakan satu soalan, beberapa soalan dan Cikgu mau kamu jawab. Boleh Bang An? Boleh. Oke, kamu sudah siap dengan soalan yang Cikgu sediakan? Oke, Cikgu panggil si Flo. Oke, Flo. Sila berdiri. Oke. Mengapakah penting untuk kita memahami isu-isu dalam hidup bermasyarakat sebelum memberikan cadangan atau pendapat? Kita perlu memahami isu supaya pendapat atau cadangan kita sesuai dengan situasi dan relevan kepada masalah yang dihadapi. Oke, berikan tepukan untuk Flo. Jawaban kamu sangat baik dan relevan. Oke, untuk soalan yang kedua. Mira, bagaimanakah kita boleh memastikan maklum balas yang kita berikan membantu meningkatkan pemahaman orang lain? Kita boleh memastikan maklum balas kita membina dengan memberikan cadangan spesifik dan mengelakkan kritikan negatif yang kurang berasas. Oke, terima kasih Mira. Saya suka cara kamu beri fokus kepada cadangan yang spesifik. Baiklah, soalan yang terakhir, Cikgu minta Harry untuk jawab. Flo, ya Harry. Oke, apakah langkah-langkah yang perlu diambil Kira jika maklum balas kita tidak diterima baik oleh orang lain? Abaikan mereka. Abaikan mereka. Ada siapa-siapa pelajar ingin menjawab? Saya rasa jawaban kamu kurang sesuai pada pendapat saya. Kita harus tekan dan coba mencari kata lain untuk menyampaikannya. Oke, thank you Ki. Berkat depan untuk Ki dan terima kasih juga kepada Harry. Dalam jawaban kamu kurang sesuai tapi kamu sudah berusaha untuk menjawabnya. Oke. Oke murid-murid, sekarang kita beralih kepada aktiviti berkumpulan. Oke, Cikgu mau satu kumpulan ada 3 orang. Oke, sudah duduk kumpulan masing-masing. Dan oke, sekarang saya akan jelaskan namanya aktiviti berkumpulan. Kamu dapat ini apa? Dadu. Oke, dadu. Sini Cikgu mau terangkan. Dengan dadu ini kamu akan balik dadu ini. Dan selepas itu kamu akan dapat teks. Teks yang untuk kamu rumus. Jadi Cikgu mau satu orang wakil untuk balik dadu ini di depan. Dan 2 wakil untuk balik dadu. Oke, Mira. Ini kamu balik Sinta. Saya dulu ah. Hilang. Oke. Teks yang pertama. Nah, teks kamu oke? Esther. Balik lagi. Coba sini lah sudah ambil. Oke. Ini nanti sudah. Oke. Sekarang setiap kumpulan sudah dapat teks kan? Ya. Oke. Jadi kamu tengok di teksku. Di sana Cikgu mau kamu bincang di kumpulan kamu dan kamu perlu rumus teks tersebut berdasar yang kamu paham dengan teksku. Oke? Dan selepas itu kamu perlu bentang di hadapan kumpulan kamu di kumpulan lain dan juga akan bagi masa kamu 5 menit untuk bincang dan selepas itu juga akan panggil setiap kumpulan untuk bentang kamu punya dapatan perbincangan. Oke? Oke, tapi sebelum itu Cikgu mau tanya, kamu paham sudah yang Cikgu jelaskan tadi? Paham. Oke, wah, Cikgu suka semangat kamu nih hari. Oke, sekarang kamu sudah paham kan? Jadi kalau kamu ada apa
jelas akan Cigo terangkan tadi. Kamu jangan malu-malu untuk tanya Cigo, oke? Oke, Cigo. Oke, Cigo, ah? guna yang 3V kayak? Iya. Oke, Cigo. Oke, sekarang Cigo, sekarang kamu boleh mulakan aktiviti kamu. Cigo bagi masa 5 menit. Hah? Iya. 92, oke? Iya. Apa juga apa yang sudah Cigo belajarkan tadi itu yang kamu perlu rumus. Tapi untuk kamu punya pemahaman sendiri. Oke. Oke. Boleh kita melakukan pembentangan murid-murid? Boleh? Atau kumpulan 2 belum siap? Oke. Itu bagi masa lagi. Siap sudah Cigo? Siap sudah? Iya. Oke, Cigo panggil kumpulan yang pertama di depan dan kamu bentangkan apa yang pemahaman kamu. Kami kan Cigo kumpulan pertama. Ayo. Kamu kumpulan kedua. Oke, Cigo. Oke. Satu orang jawabin, oke? Apa yang mau diminta Cigo? Kamu bentang apa yang kamu paham dengan teks ini. Sini depan teman-teman. Oke, yang melalui kumpulan kami, apa yang kami paham mengenai soalan yang kami dibagi adalah tentang Malaysia, di mana Malaysia merupakan negara yang berbagai kaum dan juga mempunyai berbagai masyarakat yang majmuk. Dengan wujudnya nilai toleransi, ia dapat mewujudkan masyarakat yang penuh dengan aman. Namun, terdapat segelintir individu yang kurang peka dalam menjaga sensitiviti kaum dan agama lain. Jawaban kami adalah kita hidup dalam negara yang mempunyai berbagai kaum dan budaya. Oleh itu sangat penting untuk kita menjaga budi bahasa dalam setiap perbincangan atau interaksi. Kita harus menghormati budaya dan agama orang lain dan elakkan daripada mengeluarkan kata-kata yang boleh menyinggung perasaan mereka. Ini akan membantu kita hidup dengan lebih harmoni dan aman. Oke, terima kasih kumpulan 1. Berikan tepukan. Sekarang kumpulan kedua. Bentangkan apa yang kamu dapat daripada teks tersebut. Ada soalan dulu kan? Yes. Oke, soalan yang kami dapat yaitu budi bahasa dalam pendidikan dan interaksi pelajar. Di sekolah, pelajar seharusnya diajar untuk berkomunikasi dengan cara yang sopan dan penuh hormat. Budi bahasa yang baik dapat mengurangkan konflik dan meningkatkan hubungan antara pelajar dan guru. Namun, kadang-kadang ada pelajar yang kurang menunjukkan sikap menghormati guru atau rakan mereka yang boleh menjejaskan suasana pembelajaran. Oke, begitu jawabannya. Ya, apa yang kamu paham daripada teks tersebut? Oke, kami guna yang 3P tadi. Pertama, pengenalan. Betul. Di sekolah, kita harus bercakap dengan cara sopan untuk pengenalan kami, terutamanya dengan guru dan rakan-rakan. Kalau kita bercakap dengan kasar, ia boleh menyebabkan rasa tidak selesa dan konflik. Itu yang punya penjelasan dan kesan. Budi bahasa yang baik dapat membuatkan suasana belajar lebih menyenangkan dan membantu kita berhubung dengan lebih baik. Penutup kami, jadi kita perlu selalu berusaha untuk menjaga adab dan berbicara dengan penuh hormat. Oke, terima kasih kumpulan 2. Berikan tepukan kepada mereka. Ini komen Cigo kepada kamu. Terima kasih juga kepada kumpulan yang sudah berbagi pembentangan yang baik tadi, dan juga nangkap usaha kamu untuk bentang kepahaman kamu sendiri. Tapi juga ada sedikit penambahbaikan
saja antara Oke, baiklah murid-murid. Cikgu yakin dan cikgu kamu sudah paham dengan pelajaran kamu, cikgu kamu yang sebelum ini penjelasannya. Di sini ada teks. Cikgu mau kamu buatlah dan cikgu akan ajukan soalan-soalan ini. Dan cikgu bagi kamu 10 menit, dan lepas habis soalan ini cikgu mau kamu bentang 3 orang wakil untuk bentang soalan jawaban kamu. 3 wakil saja. Ini adalah aktiviti individual. Nah, ajukan. Selepas kamu siap buat nih, cikgu mau ada wakil 3 orang lah. Oke, tidak cepat buat. Sudah siap? Dan cikgu sikit lagi. Oh, bercerita saja. Di soalan ini kamu cari dia punya, kamu jawaban dia, kamu kasih rumus dia lah. Step. Sudah? Siap sudah cikgu. Oke, ada yang belum siapa? Sabar dulu. Oke. belum.
wakil dari murid. Mulai baca di rumah. Situasi dalam sebuah komuniti yang berbagai kaum terdapat kurangnya interaksi dan kerjasama antara kumpulan daerah yang mengakibatkan salah paham dan pertengahan. Soalan 1. Apakah punca utama kurangnya perpaduan dalam komuniti ini? Jawaban saya adalah punca utama kurangnya perpaduan dalam komuniti ini adalah disebabkan oleh kekurangan problem perpaduan yang berkesan. Problem-problem perpaduan seperti aktiviti kemasyarakatan, pasukan, dan bikin toleransi amat penting untuk menyatukan masyarakat berbagai kaum. Tanpa problem-problem semacam ini, gagal untuk berinteraksi, memahami budaya dan pandangan hidup antara kaum menjadi terhambat. Sekaligus menyumbang kepada jumlah perbedaan dan kurangnya keharmonian dalam komuniti. Oke, terima kasih. Soalan nomor 2. Nomor Dorensi. Situasi dia dalam sebuah komuniti yang berbagai kaum terdapat kurangnya interaksi dan kerjasama antara kumpulan etnik yang mengakibatkan salah paham dan ketegangan. Soalan saya, bagaimanakah kurangnya perpaduan ini boleh memberi kesan kepada masyarakat secara keseluruhan? Jawaban saya adalah peningkatan konflik dalam perpaduan sering berpunca daripada perbezaan nilai, kepercayaan dan keterisian yang tidak diurus dengan baik, yang boleh melemahkan semangat toleransi dan kerjasama dalam masyarakat. Itu dia dari saya. Oke, terima kasih. Oke, kita teruskan dengan soalan 3 dari TR. Baik, soalannya, cadangkan inisiatif yang boleh diambil untuk memupuk perpaduan antar kaum dalam komuniti tersebut. Jawaban saya adalah mengadakan kempen kesadaran. Mengadakan kempen kesadaran yang menekankan nilai hormat menghormati, toleransi, dan pentingnya perpaduan. Kempen seperti ini boleh dijalankan melalui forum, bengkel, atau seminar yang melibatkan berbagai kaum. Itu saja dari saya. Oke, terima kasih. Sekarang kita akan, Cikgu mau kamu bertukarlah 3 pertukaran nih jawaban kamu, kasih supaya kamu boleh semak kawan kamu punya jawaban. Sudah? Oke, itu saja. Kita teruskan dengan siklus seterusnya. Baiklah pelajar, kamu paham juga apa yang Cikgu ajarkan tadi pada kamu semua? Oke. Cikgu akan bagi sedikit rumusan secara ringkas, yaitu cara kita membuat rumusan. Jadi dalam rumusan kita akan Cikgu ajak tadi ada 3 P. Jadi Cikgu mau beberapa pelajar ataupun seorang saja pun tidak apa, kasih tahu apa itu 3 P tadi untuk belajar. Pengenalan, peneraman, penutup. Kamu semua boleh dapat sudah, kamu boleh mengaplikasikan apa yang kamu belajar tadi melalui activity dan latihan yang Cikgu sudah bagi. Oke, jadi ini objektif pembelajaran kita. Kamu sudah ada baca juga tadi kan?